Þessi dórið, það rosaleg. Herðu. En 1.55. Þetta Herðu, þarna förum við í Bjarka Þór, þeir ætla að vera slagir að þessu. Já. Við erum komnir heim hérna. Við erum komnir heim í sturtu. Já. Bjarki Þór að fara að berjast við mann sem að fékk sigur yfir honum, dómar og úrskurð. Ekki svo langt síðan Nei, að það gerði. Nei, það bara síðasti barndagi þeirra. Og Bjarki og frakkinn, þetta er dásamlegt þegar að menn eru tilbúnir sko frakkinn segir bara, heyrðu, þetta var ekki tilvinning, ég skal hitta það aftur. Já, já, og hann svartbeltingur í judó, sem þýðir það sko að þessi svartbeltingar í judó, þeir eru oft gríðarlega öflugir í gólfinu. Gríðarlega. En sko, þeir eru líka svo öðruvísi byggðir, þeir eru með svona rosa sterkan sko, efri hluta líkamann, svona rosa styrkar lappir já. Og þeir eru sko dýnamískir, þeir eru alveg með rosalega sprengikraft, eins og maður þekkir judónu, en síðan segi ég líka að hann sé hérna gullfallegur kickboxari. Það er hættulegt kombinæsi. Sem mjög hættulegt og svona mjög bara spennandi kombo. Já. En hins vegar, eins og þeir sögðu, þeir feðgar Gunnar og Haraldur við okkur, Bjarki Þór, hann ekki bestur á einum stað, hann bara góður í öllu. Alhliða góður. Já, alhliða góður í öllu og hann verður alltaf betri og betri í öllu. Og nú fær Bjarki tækifæri til að þurrka út þetta tap. Þetta gríðarlega mikilvægt líka fyrir, sko, þetta er 50 bardagi Bjarka. Þetta 50 bardagi Bjarka, hann hefur, já. Og hann hefur sigrað þrisvar sinnum og tapað einu sinni. Og hérna kemur okkar maðurinn. Já, hann virðist nú alveg vera sko. Já, já. Veistu, ég sá það ekki bubbið, en mér sýndist hann vera búin að stíga inn í auga tíðusins. Já. Mér sýndist á hann. Já, já. Hrikalega fókuseraður, hrikalega. Þetta gamall kraftlyftingastrákur, hann þykir rosalega erfitt að eiga við hann. Hann gríðarlega sterkur og sko, og erfitt að svona vaða yfir hann sko. Hann alveg hérna, veistu, finnur að svona kraftlyftingagæjar, þú veist, eins og við vorum að tala hérna hinn dýnamískur og með mikinn sprengingar aftur okkur rétt ímyndaður hefur verið sko að taka djúpar hnébeygjur í sko hérna 5 ára ævinnar með einhverjum alvöru þyngdum sko, segðu. Þá vertu tuddi sko. Síðan líka þetta sálfræðilega hliðin að vera á móti manni sem með sigur á móti en svo spurningin innst inni kannski veit Bjarki það ekki þannig. Nei, einmitt. Skilurðu? This guy weighed in at 70 kilos. He brings to the cage a record of 7 victories with only 2 defeats. 70 kilo, bra. 170 pund. Nei, 155 pund. Já, það léttvikt. Hér sjáum við þetta baneitraða kvikindi. Ég held sko þegar menn að mæta svona í annað skipti það er eitthvað í loftinu. Já, það er að báðir að sanna eitthvað sérstaklega þetta endaði svo þetta endaði síðast. Já, og spurningin sko, fer þetta eina lotu eða fer þetta þrjár lotur? Fyrsta lota í uppsiglingu Bjarki Þór Pálsson á móti Hesbujard frá Frakklandi og hann virkar nú Hann er rosalega brjóst við það, þessi hérna frakki. Já, og stór og þykkur, sko. Já, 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 já. Koma svo, Bjarki! Það bara þannig. Já, já, bara af stað með þetta. Flott, fyrsta lota. Og beint fram. Bjarki byrja með sparki, lágsparki. Fram, spark. Já, Bjarki vék sér undan og svaraði. Frakkin með stungu. Vel gert, það var mér. Þetta judómaður, hann er að passa sig þarna, sérstaklega hann ætlar að skreða sér á bakvið hann, ef frakkinn stígur fram núna, en flott að keyra hann upp í búrið, það svona takmarkar hann valkost hans. Bjarki pressar, með hnéspark. Innanvert lærið. Aftur. Þarna í rauninni á sér stað gríðaleg stöðubarátta. Stöðubarátta, þeir sko hérna, þú sér að hann keyrir svona höfuðið í kverkina á hálsinum á honum. Þú veist, að því, sko, það rosalegu styrkleiki í hálsinum, sko. Og þú veist, þetta rosalegt afl sem hún færið á því og hann getur styrkt honum svolítið með höfðinu. Einmitt. Þeir eru þjálfarar frakkans að segja hérna, farða af búrinu, sko. Þú veist, ekki láta hann pressa þig þarna uppi. Þarna verður hann að passa sig, hann var næstu kominn þarna í nárana á honum. Já, það var hættulega nálægt. Og hvað gera þér? Nú vil ég sjá Þetta sko, er mjög spennandi vegna þess að hvorugur í rauninni virðist leggja í að þora að sleppa. Nei.
Og það nefnilega einmitt, sko, þú bakkar, þá nær hinn, sko, geta já, fyllt þér eftir og já, þá getur hann stýrað þér eitthvað, sko. Þannig að þetta spurning. Bjarki hann hnóðadóldi í löpunum á honum, þetta minn hinnu. Já, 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 já. Aftur. Þetta gott, reytan, já, já, stappan og tætnar hann. Já, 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 hann bara marinn hann rólega. Þetta, sko, hefur náttúrulega ekki, sko, ef við leitum svo langt aftur í, sko, UFC 7, sem var 98 eða eitthvað svo leiðis, eða 6, þá voru menn að vinna bara á þessu, hann á að stappa nú og fasta á tætnar á anslægnum. Og sérðu, hann að stýra höndunum á hann vel. Hann hendur hann frá, sko, opnar. Flott ef hann að draga hann. Sérðu, sérðu, sérðu hvernig hann fyrir niður á honum hann. Hann alveg dundrar í og innavert vinstralærið. Hann líklegri Bjarki núna. Já, hann virkar sterkari furðulegt nokk einhvern veginn. Ok, vel gekk, þetta var Bjarki hann sinn stíg. Hættuleg hægri hjá frakkonum, hættuleg hægri. Fínt vinstir krókur að hann og Bjarka, hann var bara hætti við. Já, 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 já. Nú það frakkin sem að breytir stöðu og... Sérðu, hann reynir að, að forða sér undan fellunni, þetta heitir visser úr glímu já. Og lyftir hann hérna löppinu svona upp. Já. Og hvað? Nú það frakkin sem að sækir og hefur yfir höndina. Ey, vel gert, ok, og vel gert hjá Bjarki. Já, já, já. Hann finnir hvað? Hann fann fyrir þessu. Sérðu? Sérðu, en núna held ég lotan að klárast. Ég vil meina að Bjarki sé búinn að eiga betri... Já. Já, já. Bjarki stýri þessari lotu. Já, Bjarki stýri þessari lotu. Það bara þannig. Sko, en býtu, núna þess þeir eru þriggja mínúta lotur. Þetta eru þriggja mínúta lotur. Það alveg klárleg. Þetta bara, náttúrulega, já. Þeir eru að keppa hérna í... undir amatörreglum. Já. Þetta sem sagt, við erum ekki gott fólk að horfa hér á sem sagt full... Sko, þeir koma svolítið úr þessari lotu, báðir dálítið heili. Þetta hérna, en mér skjáttast ekki, Cathal Pendret sem einn æfingafélögum Gunna og Conor McGregor. Já. Og þeir segja að hann sé svona næstur inn í UFC. Hann að keppa í svolítið stórum keppnum, eða stærstu keppnunum í Bretlandi. Og að segja sína andstæðinga bara örugglega þar. Frakkin stendur meðan að Bjarki situr. Já, já. Það hérna... Það svona allur gangur þar á, en yfirleitt það smá sálfræðilegt líka að standa, ég ekki þreyttur og svona. Já. Jæja, ég vil meina að Bjarki hafi haft betur í fyrstu lotu. Hann stýrði lotunni svolítið, sko. En hérna, en hvorur að koma úr lotunni eitthvað laskaður, sko? Gætu nú trúað að frakkinn hafi nú fundið fyrir sókninn á vinstri. Já, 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 þeirra, sem skulum við sjá. Heru, já, flott. Gættu þín. Já. Sko, já. Hann á að reyna beinhögg á frakkar, sko. Já, frakkinn með hægri hitti, reyndi alltaf að fara í upptögg, Bjarki með gott hægri spark, háspark. Hann má samt ekki þreita sig, sko, þegar hafa greinlega sagt honum, sparkaðu, sparkaðu. Ó, vel gert, vel gert, já. Vel gert. Hann kominn niður. Og sko núna ef Bjarki sterkari, sko, ef hann líkalega sterkari, þá þetta bara ágæti staða. Sumir UFC-menn hafa bara, já, tróna á toppnum allan ferisil akkurat á þessari stöðu sko. Hann reynir að koma sér upp Já, ná honum hafna, auss, já, já, ágætis upphög Þá erum við aftur komnir í Við erum aftur komnir hann upp í búrið Og aftur þetta einhvers konar stöðubarða þar sem að Bjarki að reyna að stappa hann á löppin á honum Frakki reynir að svara, Bjarki var búinn að vera að sparka aðeins inn á innanvert vinstra lærið Einmitt Sko, ég vil bara sjá hvað Bjarki ætlar nákvæmlega að gera þarna. Vill hann ná honum niður eða hann sáttur við að, sko, herja á hann þarna? Þetta ok, vel gert hjá dómarum. Já. Þetta hérna, þetta ekki mjög spennandi stað að horfa. Nei. Ég finnum sagt það. Framspark. Já, flottur, vinstri. Flottur. Vinstri hjá Bjarka, baneitruð. Hann verður að gefa sér meiri í þessi högg. Já. Brakkin reynir fellu þarna. Já, já. Hættulegt. Hættulegt. Þeir eru að segja passa hálsinn á þér, en... Bjarki nær ekkur neginn að verjast þessu. Og hvað gerir hann? Bjarki kominn með taka á honum, eða ekki? Nei, og, en sko, ekki alveg. En hann er segur að ná að standa svona, sko, við erum ekki farið niður, sko. Og máli það, þetta rosa erfitt fyrir frakkan, hann eyðir gríðileg orki í þetta. Já, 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 já. En nú myndi ég vilja sjá
Já, já. Bjarki, já, snýr. Bjarki snýr þarna dæminu sér í vil. Já, já. Sem að var vel gert vegna þess að þetta leit út. Erum við nú að sjá alveg handónýta myndatöku? Já, já, já. Hún var nema menn sér hrifnir af sköflungum. Já, sköflungum og liðanmótum einhverjum. Herði, ok, sjá við, þarna þetta fallega gert, þetta fallega gert. Alveg svona krækir hann, dregur hann niður. Og, nei, hættu. Herði, en sko, þetta, kannski vill Bjarki bara prófa að vera þannig og sjá hvað hann getur gert. En það handónýtt að vera svona upp í búrið. Þá hefur bara ekki hreyfi getuna nei. Til þess að geta gert einhverjar glóriur. En hann að skríða upp hann. Ef hann nær hnénu upp fyrir öxlina, þá þetta, hvað getur sagt, opið spil. 10 sekundar eftir á lótunni. Hann, já, vel gert. Bjarki varðist. Við myndum segja að þetta átti jöfn lota, en sennilega myndi frakkinn kannski geta tekið hann á þessum augnablikum þarna. Sko, það sagt, sko, ef við lotan í jöfn, þá vinnur sá sem náði hérna niður í endanum lotunni. Já. Þannig, það uppskriftin að því að svona stela lotum. Já, já. En, þetta samt sem aður, erfiðu barða þetta á dæma, það fínt að þetta sé að fara í þriðu lotu. Skulum segja að frakki hafi tekið fyrstu, nei, Bjarki tekið fyrstu frakkinn lotu númer 2. Veistu, já, ég ekki alveg seldur á það samt, sko. Nei. Veistu, þaðan sem við sitjum, við erum náttúrulega bara að sjá sköflunga og læri hér, sko. Jú, jú. En hérna, þú veist, af því mér fannst, sko, ég sá ekki alveg hvort að hann hafi tekið Bjarka niður eða hvort að Bjarki hafi farið niður. Og af því að það er munur á. Sumir vilja vera þarna á bakinu, sko. Já, það er munur á. Koma svo, Bjarki. Mér finnst magn og mér finnst frakkin allur vera miklu stærri að sjá. Dóri. Hann hærri, já, já. Já. Getur vel verið að hann hafi verið sko hafi ekki drukkið vatn síðan í bara sko síðan verslunarmarhelgina eða eitthvað og hérna hafi mætt alveg skröfur okay, í bata. Ok, þriðja lota. Nú vil ég sjá það að boxa hann sko. Frakkin inn með hægri. Frakkin inn með hægri. Stunga hjá Bjarka og hún var samt ekki full force. Flott, flott, spark hjá Bjarka. Hliðarspark hjá frakkanum og Bjarki, já, já, já. Og núna upp með hendina, upp með hendina. Kílan. Það bara í kvelli. Þeir eru nú allan aftur á stýrunum hann. Já, já, vel gert, vel gert, vel gert. En nú verður hann að vinna og já. Nú fá að sjá hvort hann eigi eitthvað eftir í hérna bensíntanknum sko. Frakkin að snúa sér. Ó, vel gert, þarna. Já, hnoðaði með hnénu. Frakkin þetta, að koma sér í... sko, já, fyrir ekki, fyrsta svona dóminerandi staðan sem við sjáum já. Í barðanum. Já, það, það einmitt. En hann á leiðin að standa upp. Já. Hvað gerir Bjarki að næra á bakinn Frakkin reynir að halda Sérðu, hann ekki með báða lappirnar inni, hann með aðra Já Og ef þetta júdómaður, hann gæti fleikt honum yfir sér núna en hann líklega bara of þreyttur til það, sko Vel gert var hann í hnýð hana Jó, þetta var hnýð Nei, þetta var flott En sjáruðu, sérðu það Já, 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 ó Og hvað hann með Já Losaði, þetta geggjaðu bardagi, sástu hvað frakkinn gerir þetta samt vel Og sko, hann meðan reyndar öfugt núna Já Hann verður að þétta takið Og það oft gert bara í áföngum, Bubbi, sko Já, ok Oft alveg, alveg hægt Nei, hann losar, hann var ekki meðan réttan Nei hefna. Ansans, en júdómen Þetta var rosa velgerð á frakkunum Já, já, já Þetta var eiginlega, sko Þetta hættulegt Þetta hættulegt Þetta hættulegt Bjarki í vondum málum þetta Hann, það nóg til sko Það nóg til sem hann getur gert núna Það einmitt að sko að reyna að sko mjaka honum af sér sko mm-hmm. En hann verður að verja á sér hálsin Þetta búið Hann ekki Nei. Komin, hann ekki komin undir hökun á honum Nei. Hann ekki neittni hættu núna Hann hins vegar bara sko Í hvíld Já Og sérðu Bjarki, ef hann mynd geti náða að spilla sér núna þá verð hann ofan á, sko, faktist Vel sérðu, hann búin að snúa sér, hann alveg farinn úr hættu Hinn bara faktist að faðmann núna, já. Sko Já, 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 fallega gert, fallega gert, fallega gert Maður, sjáðu Nú verð hann að hafra hann Ég klappa ef hérna Ef hann á eitthvað eftir núna Já, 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 já meira svo, þarna, meira svona, meira svona Þetta var frábært
Frakkinn gæti hafa sprengt sig þarna. Þetta vel gert hjá Bjarka. Þvílíkur nagli, maður. Þvílíkur nagli. Þvílíkur nagli. Já, já, 10 sekúndur eftir. 10 sekúndur eftir. 10 sekúndur eftir. Já, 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 já. Já. Fyrirgefðu. Þetta var við Dóri vorum hérna í feeling. Það bara þannig. Hann honum hlýtur að vera dæmdur sigur. Já, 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 já. Það bara ekki spurning. Nei. Þetta var, mér fannst þetta vera frábælega vel gert og hann skyldi losa sig út þarna segir heilmikið hann. Það gerir það. Þetta var grjótharð bardagi. En þetta, þetta þrjálófur? Þetta var svolítið óhreitt bardagi, þeir voru mikið uppið búrið, þeir voru mikið að hnoðast. Þú veist, þetta hefur tekið rosalega mikið af þeim af þreki að vera þarna í þessu hnoðeríi. Og nú eru dómarar að ráða að ráðum sínum. Frakkinn ekki ennþá sestur en hann nokkuð búinn og sjáuði okkar mann. Hann er allavega öruggur. Já, já. Þá að vera þannig. Jæja, og nú spennan í hámarki. Hver fær? Já, já, þetta glæsilegt. Hvað heldur? Þetta var vel gert. Vel gert. Og þetta var einróma dómar út. Já, já, já. Allir dómararnir voru sammála. Þannig að nú Bjarki búinn að þurrka út. Þetta tap sitt. Þetta tap sitt. Og ég verð nú að segja það að þarna kom í ljós eitthvað sem við tölum að vera alliða góður. Já. Hann var góður allstaðar. Hann átti svör við honum allstaðar. Sami hvaða stöðu þeir fóru. Og núna standa leikar þannig að Ísland eða Mjölnir hefur unnið báða bardaga sína hér í kvöld. Það bara þannig. Og Bjarki, sko, þetta var dálítið risky moment þegar að Frakkinn tók hann þarna og sveiflaði honum af sér inn í gólfið. Sko. Þetta var spooky, það var það flottasta sem ég sá í þessu. En það sem var ekki síður flott var hvernig Bjarki svaraði, skiljum. Hvað var strax kominn aftur á hann og það var gullfallegt. En þessi bardagi, Bubbi, ég veit það ekki, á maður ekki að segja, þetta var ekki fallegt en þetta virkaði. Þú veist, þetta já, var... Já, þetta partur af leiknum. Og svona, það má kannski segja að þetta hafi verið svona verkamannaútgáfan. Já, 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 einmitt. En engu síður, ferlega vel, gert. Einmitt, og ef hérna blæðið okkar stenst, þá er næstur á sviði Bjarki Ómarsson sem keppir á móti hinum pólska Dennis.